Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpông News kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng djŏp anih anŏk tar ƀar lŏn tơnah. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi ƀiădah anŭn 5 mông klăm, lơ 17 blan 6 thŭn 2025. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng ƀiădah mông anai kâo kiăng pơdŏng hiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta hrăm tơdruă, laih thâo hluh tơdruă, laih thâo khăp tơdruă. Mông anai hăng tơlơi pia kâo kiăng ră ruai brơi kơ ƀing ta hơget tơlơi yôm phăn kơ tơlơi hơdip kơ ană mơnuih ră anai. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng ƀiădah anŭn kâo rơkâo kơ ƀing ta krăp hmư̆ laih anŭn krăp lăng. Hăng hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi khăp hăm ƀô̆ eng ƀiădah anŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta dŏ hơdip lŏn tơnah kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Čơdơ̆ng mơ̆ng ơi adon truh pơ kơ ta ră anai. Čơdơ̆ng mơ̆ng yă adon truh kơ pơ ta ră anai ơ met wa ayŏng adơi. Wơ̆t hăng kơ mơ̆ng ta truh ră anai, laih anŭn truh kơ ană tơčô, ană tơčĕ kơ ƀing ta. Hơget tơlơi pơhrăm kơ ƀing ta, laih anŭn djŏp anih anŏk. Laih anŭn yua hơget tơlơi hơdip kơ ƀing ta ƀu thâo krăn, hơget tơlơi yôm phăn kơ amăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Mông anai kâo kiăng ră ruai brơi kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng, ƀiădah anŭn tui hăng tơlơi pơhrăm thâo hluh kơ kâo ră anai, kâo kiăng ră pơthâo brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Hơget tơlơi yôm phăn kơ amăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Samơ̆ ăt tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, lu mơnuih laĭ tơlơi hơdip amăng lŏn tơnah kơ ră ta ră anai. Tui anŭn mơ̆n hơget tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta, ơ met wa ayŏng adơi. Đơđa lu laĭ prăk kăk, tơlơi yôm phăn kơ ƀing ñu. Ƀiădah đơđa laĭ mah, đơđa laĭ asơi huă, đơđa laĭ añăm ƀơ̆ng, đơđa laĭ ƀiădah anŭn drơi jăn sum ao buh, ƀiădah anŭn đa laĭ teh krua sang tơlơi yôm phăn kơ ƀing ñu. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng mông anai kâo kiăng ră ruai brơi kơ ƀing ta, kiăng thâo hluh hơget tơlơi yôm phăn kơ amăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Tui kâo pô, ơ met wa ayŏng adơi, wơ̆t hăng amăng tơlơi hơdip kơ ƀing ih pô. Hrup anŭn mơ̆n, tơlơi yôm phăn kơ tơlơi hơdip kơ ƀing ta anai lĕ, jing tơlơi hơdip suaih pral. Anŭn tơlơi yôm phăn kơ prŏng hloh kơ abih bang tơlơi hơdip kơ kâo wơ̆t hăng abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, wơ̆t hăng đơ đam lŏn čar ră anai. Hrup anŭn mơ̆n Yuan pia lĕ, sức khỏe là số một. Bơ kơ ƀing ta ƀu thâo hluh lĕ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn đơđa ñum pai, đơđa djŭ phŏt, laih đơđa ngui ngor, laih đơđa ngă tă tăn, laih đơđa yua săm, đơđa yua ngă koh teh. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ñu lăng tơlơi hơdip kơ ñu ƀu hmâo tơlơi yôm. Hrup anŭn mơ̆n tui anai met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn lu mơnuih lĕ, tui ih hmâo dưi dram gơnam abih bang bruă, samơ̆ ih dưi ngă abih bang bruă anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi, tơdah ih hmâo tơlơi suaih pral, tơdah Yuan lĕ pia lĕ ƀu hmâo sức khỏe, hiư̆m pă ih thâo truh pơ anih anŏk, truh pơ anih anai, laih anŭn hiư̆m pă ih thâo mă bruă laih tơbiă prăk. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Ƀiădah anŭn lu mơnuih, ƀiădah ƀu thâo hluh, ƀiădah lu mơnuih ăt dŏ thâo hluh mơ̆n, ñu ka ƀu thâo hluh biă mă ôh khuet. Hăng tui anŭn mơ̆n, ƀiădah kâo kiăng ră ruai brơi đơđa hloh dơ̆ng. Hrup anŭn, ƀiădah anŭn ta kiăng ngă hmua, ơ met wa ayŏng adơi. Tơdah ta hmâo tơlơi hiam klă pran jua kơ ƀing ta, laih tơlơi suaih pral, ta dưi ngă hmua, laih ta dưi yuă pơdai, ba glaĭ pơdai ta pơtông. Samơ̆ tơdah ta tơlơi ruă truh, ƀiădah anŭn tơlơi rơngot hning truh, ƀiădah anŭn ƀu hmâo pran jua, hiư̆m pă ta dưi ngă bruă mơ̆n hă? Hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi ta khŏm lăng abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai, hăng tơlơi anŭn ta lĕ, hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta, tơlơi yôm phăn biă mă ră anai lĕ jing ñu tơlơi suaih pral. Hăng tơbiă tơlơi suaih pral, laih anŭn ta dưi ngă kơ abih bang bruă, laih tơbiă tơlơi suaih pral, ta dưi hơduah prăk mah, laih anŭn ƀiădah bơnai hiam, ƀiădah sang hiam, ƀiădah rơdêh hiam, abih bang bruă ta dưi ngă. Tơdah tơlơi ruă truh kơ ƀing ta, ƀiădah anŭn wơ̆t kâo pô wơ̆t abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp hăm ƀô̆ eng. Hrup anŭn mơ̆n, ta ngă hơget ta ƀu truh met wa ayŏng adơi. Samơ̆ mông anai, ơ met wa ayŏng adơi, amăng klăm anai, ta hmâo hrăm hăng tơlơi yôm phăn kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, wơ̆t hăng kiăng thâo krăn hơget tơlơi yôm phăn, laih anŭn amăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Anăm ôh ƀing ta lĕ, bơnai tơlơi yôm phăn, ƀiădah ană tơlơi yôm phăn, ƀiădah anŭn prăk kăk tơlơi yôm phăn, laih pô anai pô adih tơlơi yôm phăn, ƀu djơ̆ met wa ayŏng adơi. Tơlơi yôm phăn amăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai tơlơi suaih pral. Tơdah ta hmâo tơlơi suaih pral, ta dưi ngă abih bang. Ƀiădah ta hmâo bơnai hiam, tơdah ta hmâo tơlơi suaih pral, hiư̆m pă thâo thâo ngui, laih anŭn hiư̆m pă ta thâo buih ƀơ̆ng hrŏm hơbĭt kơ gơ̆. Laih hrup anŭn mơ̆n, ană ta ăt tui anŭn mơ̆n. Tơdah hăng tơlơi ta hmâo suaih pral, samơ̆ hiư̆m pă ta thâo pơngui, laih anŭn wơ̆t hăng rơdêh ta hiư̆m pă ta thâo đĭ, laih abih bang bruă ơ met wa ayŏng adơi. Ta hmâo tơlơi suaih pral ta dưi ngă abih bang. Tŏ tui dơ̆ng, tơdah kâo ruă ƀai anai hiư̆m pă amăng tơlơi hơdip ta met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn ta kiăng hmâo tơlơi suaih pral. Samơ̆ mơ̆ng anŭn ta hmâo ruah mă tơlơi bruă ta ngă, ƀiădah tơdah ta mă bruă ơ met wa ayŏng adơi, ta khŏm thâo krăn, Laih anŭn ta lăng bruă, laih anŭn djơ̆ hăng ta. Laih anŭn ta anăm ngă rơgao hăng tơlơi bruă kơ ta ngă ôh. Laih anŭn tơdah ta ruă nuă, ta khŏm nao pơkra pơ sang ia jrao. Tơdah ta u uăm, ƀiădah anŭn ta khŏm blơi gơnam ƀơ̆ng huă lu, laih anŭn brơi ta suaih pral, kiăng đĭ ai tui amăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Tơdah ta rơngot hning, anăm ƀing ta rơngot hning đơi ôh met wa ayŏng adơi. Yua kơ abih bang bruă, laih tơdah ta lĕ ta rơngot hning, hăng tơlơi anŭn mơ̆n ñu či ngă kơ ta tơlơi ruă nuă hloh dơ̆ng. Tơdah ta bưp tơlơi blŏng bơngăt, anăm blŏng bơngăt đơi ôh met wa ayŏng adơi, yua kơ abih bang bruă mông anai hăng tơlơi tui kơ Ơi Adai brơi kơ ƀing ta. Yua anŏ rơgao ta ƀu thâo plih, anŏ hơnai ta dŏ guăn, laih anŭn nao pơ anăp ta ƀu thâo krăn met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Samơ̆ mông anai kiăng ta suaih pral, laih anŭn tơlơi hơdip ăt oai, laih anŭn mă bruă, bruă kơ ta ngă nao pơ anăp ñu thâo giŏng. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng adơi, abih bang bruă kơ ƀing ta khŏm răng, khŏm čang, khŏm hur har kiaŏ tui Ơi Adai, yua kơ Ơi Adai phŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Hăng tui anŭn mơ̆n ih ƀuh đơ đam lŏn čar ră anai, hlơi ƀu kiăng tơlơi suaih pral. Tơdah ƀing pơdrŏng ñu ăt kiăng tơlơi suaih pral mơ̆n, ñu thâo yua prăk mah kơ ƀing ñu, ñu tui blơi gơnam ƀơ̆ng huă laih anŭn abih bang bruă. Bơ lĕ kơ ta rin ƀun ơ met wa ayŏng adơi. Yua bai jai ta kiăng, yua ta kiăng, ta kiăng mă bruă. Mơnơ̆ng hơget ta ka hmâo, ta kiăng hmâo mă. Laih anŭn ta kiăng hmâo huă, hmâo ƀơ̆ng. Samơ̆ abih bang bruă ơ met wa ayŏng adơi, anăm lăng pơyăp ôh tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Anăm ngă pram ôh tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Yua kơ abih bang bruă tơlơi tui, ƀiădah anŭn ƀu djơ̆ kơ ta ôh met wa ayŏng adơi, tơlơi tui mơ̆ng Ơi Adai. Samơ̆ čơnăn Ơi Adai ñu brơi kơ ƀing ta tơlơi hơdip, samơ̆ brơi ƀing ta thâo gir run, laih mă bruă, laih anŭn kiăng hiam drơi jăn, laih anŭn kiăng mơak mơai, laih ƀiădah mă bruă, mă oai nao pơ anăp dơ̆ng. Tui anŭn mơ̆n ƀiădah amăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta, yua hơget ta ƀu tŭ ƀing công an polis cộng sản Việt Nam ngă tŭ juă ană ƀôn sang, taih mang, laih anŭn črŏm sang krư̆. Yua dah ta kiăng wai lăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta, samơ̆ ƀing công an ñu taih čăm kơ ƀing ta ƀu hmâo tơlơi soh sat, ñu taih čăm kơ ƀing ta ƀu hmâo tơlơi tơhnal, laih anŭn ñu kiăng pơdjai kơ ta amăng sang krư̆ sang mơnă, hăng yua kơ rơdêh klă, laih anŭn čah akŏ čah kai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Ƀiădah hăng tơlơi anŭn mơ̆n mông anai ơ met wa ayŏng adơi. Ƀiădah ta tơkeng ƀơi lŏn tơnah anai ta hmâo tơlơi tui, ta kiăng tui kơdŏng anŏ sat, laih mă anŏ hiam. Abih bang bruă kơ ƀing ta kiăng wai lăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta kiăng hiam klă. Laih hrup anŭn mơ̆n abih bang bruă kơ ƀing ta ră anai. Ta hmâo tơlơi hơdip hiam, laih ta hmâo pran jua, ta tui ngă bruă hơget ta tui ngă. Tơdah ta ruă djơ̆, laih anŭn bruă ta kiăng ngă ƀu giŏng ta met wa ayŏng adơi. Hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Ƀiădah anŭn abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, brơi ƀing ta thâo hluh, kiăng thâo krăn, laih anŭn kiăng thâo răng. Ta mă bruă hơget ta kiăng thâo gir run, laih ƀiădah wai lăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Hăng tŏ tui dơ̆ng mơ̆n, ơ met wa ayŏng adơi, mông anai kâo kiăng ră pơthâo, laih hăng tơlơi anŭn mơ̆n, kiăng ƀing ta hrăm tui, laih wai lăng bĕ tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ƀiădah ƀing bruă ngă kơ ƀing ta. Anăm ta mă bruă, ƀiădah anŭn tơdah Ơi Adai ñu pơkă brơi kơ ƀing ta, mơ̆ng hrơi sa truh hrơi năm, anăm ƀing ta mă bruă hrơi tơjuh ơ met wa ayŏng adơi. Wơ̆t hăng tơdah ta mă bruă kơtraŏ, brơi ta tơng lăng pran ta, dơ̆ pă ta tui ngă. Hrup anŭn mơ̆n ta anăm ngă gao đơi ôh met wa ayŏng adơi. Yua kơ tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta kiăng suaih pral. Tơdah ta djơ̆, pơgê ta ƀu thâo mă ta. Tơdah ta ruă, kơdih ta ƀu thâo rơbat ta met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n, brơi ta lăng yôm, tơlơi yôm tơlơi hơdip, laih tơlơi yôm pran jua. Tơdah ta hmâo pran jua, ơ met wa ayŏng adơi, ta tui ngă abih bang ƀơi dŏ hơdip ƀơi lŏn tơnah anai. Ƀiădah ta kiăng hrơi sang, ƀiădah ta kiăng mă bruă hơget, bruă hơget, ta tui giŏng. Hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, tơdah kâo ƀu hmâo kơ mô tô ră anai, tơdah kâo ƀu hmâo pran jua, hiư̆m pă kâo thâo pôr brơi kơ ƀing ta hmư̆ ră anai. Samơ̆ Ơi Adai ñu brơi kâo tơlơi suaih pral. Samơ̆ hăng anăn Ơi Adai kâo hmâo pôr kơ abih bang brơi kơ ƀing phung djuai ania kâo khăp hăng ƀô̆ eng djăp anih anŏk. Laih hăng tui anŭn mơ̆n, brơi ƀing ta thâo hluh, hơget tơlơi yôm phăn amăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Anŭn mơ̆n, tơlơi yôm phăn tơlơi hơdip kơ ƀing ta lĕ, Yuan lĕ pia lĕ sức khỏe là số một, sức khỏe là duy nhất và sức khỏe là hàng đầu. Có sức khỏe là làm được tất cả. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi ta hmâo hăng tơlơi suaih pral ta tui ngă abih bang. Hrup anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn hăng tơlơi kơƀah kơ ƀing ta, yua anŭn mông anai kâo kiăng ră ruai brơi tơlơi thâo hluh kơ kâo, brơi kơ abih bang phung djuai ania kâo khăp hăng ƀô̆ eng, kiăng ƀing ta djă pioh, laih anŭn bruă hơget ta ngă, brơi ƀing ta thâo čơčư̆, bruă hơget ta ngă, brơi ƀing ta thâo kơdư̆, laih bruă hơget ta ngă, brơi ƀing ta thâo răng kơđiăng, laih tơlơi hơdip kơ ta pô. Laih hrup anŭn mơ̆n, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, laih hmâo pran jua, ih tui ngă abih bang. Laih hmâo pran jua, ih tui djru kơ arăng, ih hmâo pran jua, ih tui mă abih bang bruă ƀơi lŏn tơnah anai truh tơl ih rơngiă tơlơi hơdip. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng, ƀiădah anŭn hăng tŭ tơlơi hrăm kơ ƀing ta ră anai, hơget tơlơi yôm phăn amăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta, anŭn lĕ tơlơi suaih pral. Tơlơi suaih pral anŭn či ba kơ ih tơlơi pơdrŏng sah, tơlơi suaih pral či ba kơ ih tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi suaih pral či ba kơ ih hmâo mơnơ̆ng hơget ih hmâo. Hơ̆k mơak amăng klăm anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀô̆ eng. Laih anŭn Kâo hmâo hiăp pơdŏng hiăp anai, kâo kiăng ƀing ta kiăng gir run, laih thâo hluh tơdruă, laih khăp tơdruă, laih anŭn hơ̆k mơak, ha wơ̆t tơdơ̆ng truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng, laih anŭn bơni lu.